Ini akan berlaku di akhir zaman nanti. Setiap orang yang beriman akan diambil, akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kota Madinah waktu itu akan kosong daripada penghuni, yang ada adalah binatang-binatang buas. Dalam riwayat yang lain, binatang-binatang itu pun akan masuk ke Masjid Nabawi. Tapi satu zaman nanti itu akan berlaku. Katanya si lelaki itu nak bagi kepada orang, orang tak nak. Apa dia buat? Pergi sungai, campak itu masuk dalam sungai. Manalah boleh itu masuk akal, Habib. Memanglah kalau ikut akal kita sekarang memang tak masuk akal. Bukhari dan Muslim. La ilaha illallah. Ada keadaan kota Madinah di akhir zaman. Katanya akan kosong daripada penghuni. Dan waktu itu Madinah cukup subur dengan tumbuh-tumbuhan dan tanaman yang hijau dan buah-buahannya. Tapi tak ada penghuninya. Macam mana tak ada penghuninya? Bukankah di akhir zaman nanti akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala setiap orang yang beriman? Kalau fil hadis akan berlaku goncangan 3 kali di Madinah. Sehingga goncangan itu gegaranlah, zilzal, gempa bumi. Gempa demi gempa akan menyebabkan keluarnya orang-orang munafik dan orang-orang kafir daripada kota Madinah, dan tak akan kekal di kota Madinah kecuali orang-orang yang beriman sahaja. Bermakna satu hari nanti di Madinah akan ada orang kafir, di Madinah akan ada orang munafik, entah bersembunyi entah macam mana. Satu hari akan terhalau mereka dengan adanya gegaran dan juga gempa yang dahsyat. Khawatir mereka terkena gegaran dan gempa tersebut keluar daripada kota Madinah. Sementara orang-orang yang beriman, yang teguh imannya dan ikhlas imannya, menyadari bahawa kekuatan iman itu di Madinah. Iman itu melekat dengan kota Madinah, kata baginda Rasulullah, sehingga yang akan tinggal di kota Madinah hanya orang-orang yang telus imannya. Akan menjadi kota Madinah hanya dihuni oleh orang-orang yang beriman. Tetapi di akhir zaman nanti, bila kiamat sudah semakin hampir terjadi, itu setiap orang yang beriman akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hantarkan angin untuk mencabut nyawa setiap orang yang beriman. Hatta serendah-rendahnya orang beriman akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis nyatakan tidak akan terjadi hari kiamat melainkan di atas muka bumi ini tak ada lagi orang yang sebut nama Allah, Allah. Tidak terjadi hari kiamat kecuali di atas muka bumi ini tak ada orang yang sebut nama Allah, Allah. Tak ada orang zikir Allah lagi dah. Sekarang pun orang konten zikir Allah juga. Faham? Sehingga Quran bila mushafnya dibuka kosong, lembarannya tak ada. Orang baca Fatihah dah tak ingat lagi. Selepas Alhamdulillah Rabbil Alamin apa ya? Dihapus. Ini akan berlaku di akhir zaman nanti. Setiap orang yang beriman akan diambil, akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kota Madinah waktu itu akan kosong daripada penghuni, yang ada adalah binatang-binatang buas. Dalam riwayat yang lain, binatang-binatang itu pun akan masuk ke Masjid Nabawi. Kosong, tak ada orang. Macam mana kita tengok 24 jam itu masjid tak pernah kosong saat ini? Bukankah Masjid Nabawi 24 jam tak pernah kosong? Satu hari akan jadi kosong. Bukan lagi manusia ada di situ, tapi binatang-binatang yang cari makanan. Hadis ini, yatrukun al-Madinah, akan ditinggalkan Madinah ala khairi ma kanat. Waktu itu Madinah dalam sebaik-baik keadaan, subur, hijau, buah-buahan. La yaghshaha illa al-awafi. Tak ada masuk ke dalam kecuali binatang-binatang yang cari makanan. Wa akhiru man yuhsyar ra'yan min Muzainah. Sehingga waktu itu ada orang daripada Muzainah pergi ke masuk Madinah dengan membawa kambing nak mengembalakan. Didapati Madinah banyak binatang buas.
Dia pun pergi cabut, pergi ke Thaniyatul Wada'. Thaniyatul Wada' itu laluan ingin menuju ke Syam. Di situ tersungkur dan dia meninggal dunia. Fakharra wujuhahuma. Gerak. وبه إليه قال حدثنا نبي Wallah, سعيد. ini semua ghaibiyat, hal yang diberitahukan oleh Nabi yang akal kita susah untuk nak membayangkan. Ya, tapi itu pasti akan terjadi bila hanya Allah SWT yang tahu. Dalam hal ini kita percaya dan beriman akan kejadian-kejadian yang belum terjadi tapi sudah dikhabarkan akan terjadi. وبه إليه قال حدثنا عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يكون خليفة من خلفائكم في آخر الزمان يحثو المال ولا يعده. رواه المسلم. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti pada akhir zaman ada di antara pemimpin-pemimpinmu yang menabur-naburkan wang dan tidak boleh dihitungnya. Riwayat Muslim. Yani akan melimpah. Allah, perbezaan zaman ni kan. Sekarang orang pada berebut duit. Tak kira yang di atas atau yang di bawah. Akan tiba satu zaman nanti yang di atas dan di bawah tak nak duit. Yang di atas bagi-bagi duit tabur-tabur macam ni. Kalau sekarang ambil-ambil macam ni. Ya kan? Tapi nanti bagi-bagi. Itu pun yang di bawah banyak yang tak nak. Berbeza dengan apa yang berlaku kita punya zaman sekarang. Tak di atas dan juga di bawah juga. Sama-sama mari-mari. Ya subhanallah. Gerak. Ini tadi berbicara yang di atas tak nak duit. Sekarang berbicara yang di bawah tak nak duit. Coba. Gerak. وبه إليه قال حدثنا أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأتين على الناس زمان يطوف الرجل فيه بالصدقة من الذهب فلا يجد أحدا يأخذها منه ويرى الرجل الواحد يتبعه 40 امرأة يلذن به من قلة الرجال وكثرة النساء. رواه المسلم. Dari Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti akan datang kepada manusia suatu zaman di mana seorang berkeliling mengedarkan sedekahnya yang berupa emas, tetapi tidak ada seorang pun yang mau mengambilnya, dan akan kelihatan seorang lelaki diikuti oleh 40 orang perempuan yang ingin berlindung kepadanya kerana sedikitnya orang lelaki dan banyaknya orang perempuan. Aywa. Gal tadi coba tengok bayangkan ya, hadis yang pertama tadi diceritakan bagaimana kalau sungai Furat itu akan kering dan muncul emas, orang pada berebut dan banyak yang terbunuh. Ini Nabi bagi tahu di zaman yang berikutnya akan berlaku emas melimpah ruah sehingga orang bagi-bagi, khalifah membagi-bagi tanpa mengira. Yani tak dah audit tak ada dah tak perlu diaudit. Terlalu banyak. Tak mampu nak diaudit, dah tak ada masa. Ini audit kan untuk menyeimbangkan. Kalau karena adanya orang berebut dan khawatir dicuri, maka banyaklah hisabat, perhitungan-perhitungan yang dibuat untuk menjaga. Tapi masa itu orang tak nak, sehingga adanya audit tak guna. Nak audit apa? Yang di atas zahid kepada dunia, zuhud kepada dunia, yang di bawah pun tak nak. Sampai dikatakan ada orang datang pergi Baitul Mal, pergi ke Baitul Mal minta pemberian. Baitul Mal bagi tak berkira, bagi macam sekarang. Kemudian di perjalanan orang itu fikir, yang lain tak ada orang datang pergi Baitul Mal minta, aku seorang je minta. Teruknya kau ini, tak malu kau? Akhirnya patah balik pergi Baitul Mal. Ya Baitul Mal, saya tak nak duit ni, kasih balik kepada kamu. Mana ada orang kasih pulang duit. Time itu ada nak kasih balik Baitul Mal. Kata Baitul Mal, kita tak kasih pulang apa yang kita dah bagi. Baitul Mal tak nak pula. Dengan apa yang ada sekarang macam langit dan bumi perbezaannya. Dengan sistem kapitalisnya, ya kan,
Tapi satu zaman nanti itu akan berlaku. Katanya si lelaki itu nak bagi kepada orang, orang tak nak. Apa dia buat? Pergi sungai campak itu emas dalam sungai. Mana ada orang campak emas dalam sungai? Manalah boleh itu masuk akal Habib. Memanglah kalau ikut akal kita sekarang memang tak masuk akal. Tapi ini berbicara adalah yang tidak berbicara daripada hawa nafsu, dia berbicara dengan dasar wahyu. Katanya akan datang orang bagi zakat, tak ada siapa yang nak ambil. Fahim dom? Dan seorang lelaki diikuti oleh 40 orang perempuan yang ingin berlindung kerana qillatur rijal. Nah, karena sedikitnya orang laki dan banyaknya orang perempuan, katanya di akhir zaman 1:50. Satu laki-laki berhadapan dengan 50 orang perempuan.